Zaj dab neeg no yuav hais txog ntawm ib khub hluas nkauj hluas nraug nkawd txoj kev sib hlub, tab sis nkawd ho ib leeg nyob ib lub zos deb tsawv. Ces hnub ntawd tus hluas nraug nco txog tus hluas nkauj heev, nws yeej xav txog nws tus hluas nkauj tas li xwb. Nws thiaj li xav hais tias, cas kuv yuav nco kuv tus hluas nkauj ua luaj, cia kuv sim hu xov tooj mus rau kuv tus hluas nkauj seb nws puas khoom, hmo no kuv yuav mus saib nws. Ces tus hluas nraug thiaj li muab lub xov tooj coj los hu rau tus hluas nkauj, thiaj li noog hais tias tus hluas nkauj puas khoom. Tus hluas nkauj thiaj li teb hais tias tus hluas nkauj khoom kawg, tus hluas nkauj los yeej nco nco tus hluas nraug ib yam thiab. Tus hluas nkauj yeej tos ntsoov tus hluas nraug mus saib tus hluas nkauj xwb. Nkawd txawm sib tham xov tooj li ntawd tag, tus hluas nraug thiaj li los hais rau tus hluas nraug niam hais tias, tej zaum ib chim tus hluas nraug lawv hauj lwm tus hluas nraug yuav tsis los tsev, nws yuav ncaj nraim mus saib nws tus hluas nkauj lawm xwb. Thaum nws hais li ntawd rau nws niam tag, nws thiaj li tawm tuaj mus ua hauj lwm lawm. Lub sij hawm thaum nws lawv hauj lwm los nws kuj tsis los tsev. Nws ncaj nraim mus saib nws tus hluas nkauj lawm xwb. Lub sij hawm thaum tus hluas nraug tab tom tsav tsheb ntawd, tus hluas nraug los yeej hu xov tooj nrog tus hluas nkauj tham thiab. Nkawd txawm tham tham xov tooj, ua cas tus hluas nraug lub xov tooj nrov nrov zoo li xais nyas tus los yog xov tooj roj tag ntawd lawm, ces txawm cia li tuag lawm. Tus hluas nkauj txawm xav hais tias tej zaum tus hluas nraug lub xov tooj faib tag los yog xais nyas tsis zoo es thiaj li tuag lawm xwb. Tus hluas nkauj thiaj li zaum tos, tos ntsoov seb puas hnov tus hluas nraug tuaj khob nws lub qhov rooj xwb. Tus hluas nkauj zaum zaum ib pliag, ces thiaj li hnov khob khob qhov rooj. Tus hluas nkauj thiaj li mus qhib qhov rooj, kuj yog nws tus hluas nraug. Tus hluas nkauj thiaj li tuav tus hluas nraug sab tes, thiaj hnov tau hais tias txias txias. Nws thiaj li tau noog rau nws tus hluas nraug hais tias, ua cas koj sab tes ho txias ua luaj? Tus hluas nraug thiaj teb hais tias, twb yog kuv tuaj me ntsis no thiab tsav tsav tsheb es tes thiaj li txias xwb os. Tus hluas nkauj los kuj tsis xav dab tsi thiab. Tus hluas nraug thiaj li hais tias, kuv tuaj txog lawm, kuv los nco nco koj thiab es wb mus tom txaj os. Ces nkawd thiaj li mus rau tom txaj. Nkawd ua si sib thab lom zem kawg nkaus. Ib me pliag ua cas ho hnov tus hluas nkauj lub xov tooj nrov nrov sab nraum hoob nyob tuaj. Tus hluas nkauj thiaj tawm los mus teb xov tooj, ua cas ho yog tus hluas nraug niam hu tuaj. Tus hluas nraug niam thiaj li hais tias, nws tus tub tsav tsheb yuav tuaj mus saib tus hluas nkauj, tab sis ho tsis ua zoo saib. Tus tub ho tsav tsheb mus nrau ntoo, ua rau nws lub tsheb ntxeev, nws tau tag sim neej lawm. Thaum tus hluas nkauj hnov tus hluas nraug niam hais li ntawd, ua rau ntseeg tsis tau li, thiaj li poob siab nthav. Tus hluas nkauj txawm los kiag mus saib tom txaj, ua cas twb tsis pom tus hluas nraug lawm. Thaum ntawd tus hluas nkauj thiaj li tau ntshai. Tus hluas nkauj thiaj li hnav khaub ncaws tsuag tsuag tawm tsav tsheb yuav tuaj mus rau tom tus hluas nkauj niam thiab txiv lub tsev lawm. Tus hluas nraug uas los nrog tus hluas nkauj ua si ntawd tsuas yog tus xyw lawm xwb. Ces zaj dab neeg Ntawm kuv hluas nkauj hluas nraug nkawd txoj kev sib hlub kuj los xaus li no lawm xwb.